Tere, head vaatajad siit Postimehe uudistemajas saates Sõjastuudio. Peaminister Kaja Kallas kritiseeris The Financial Timesis ilmunud intervjuus NATO praeguseid plaane Balti riikide kaitsmiseks. Kallas hoiatas, et alliansi praeguse Baltikumi kaitseplaani kohaselt võib Eesti riik Venemaa rünnaku korral täielikult hävida. Kas Kallase kriitika on põhjendatud ning millise julgeoleku tagatise annab NATO-sse kuulumine Eestile ja kui vettpidav on Eesti iseseisev kaitsevõime täna? Sellest räägime tänase saatekülalisega, kelleks on Rahvusvahelise Kaitseuuringute Keskuse teadur Kalev Stoicescu. Tere! Tere päevast! No kas julge positsioon NATO tugeva selja taga on siis kõigest illusioon Eesti jaoks? Ei ole illusioon ja ma arvan, et peaminister Kallase kriitika, kui nii võib olda, või tema signaalid olid mõnevõrra õigustatud, sest olukord on ju arenenud. Need kaitseplaanid, mis on olnud piitlikult üleile ja eile adekvaatsed, ei pruugi enam täna ja homme olla seda sama. Ja isenesest oleme ju kuid rääkinud, eriti nüüd peale 24. veebruarit, et sellest ette nihutatud tõmbetraadi nii-öelda tripwire, nagu ta inglise keeles nimetakse, sellest kohalolekust, mis on olnud üks siis pataljoni suurune lahingugruppi kas Balti riigis, siis natuke õhuväed elemente seal Ämaris, Lielvardes, Šiauliais. Poolas on suurem kohalolek ja seal Suvalki koridori ümber ja seal on lisaks NATO ühisele pataljonil on ka USA see heidutuskohalolek, mis on paljuski ka liikuv, ütleme. See kõik on olnud kena, tore, aga seda on vaja edaspidi tugevdada tublisti, sellepärast, et Venemaa on juba päris selgelt demonstreerinud, mis on tema kavatsused ja milleks ta võimeline on, milliste barbaarsusega rünnata oma naabreid. Nii et selles mõttes on see üleskutse adekvaatne. Noh, ise asi, kuidas keegi seda interpreteerib, kas ta oli väheke dramaatiline ja nii. Ja ta ei olnud kindlasti, ma arvan, mõeldud selleks, et Eesti inimestes paanikat tekitada, vaid see oli üleskutse NATO liitlastele, et võtta tõsiselt seda kaitseasja nüüd ja kiirendada neid samme, mida on vaja teha. Aga Venemaa oht on ju tegelikult kui selline aktuaalne olnud kogu aeg teemana ja kas selline allians nagu NATO ei peaks olema kaks sammu tegelikkusest alati ees, vähemalt kaks sammu tegelikkusest ees, et me räägime, et praegu on see olukord muutunud? No jah, see on nagu õigusruumis ka. Tegelikult kuritegevus ja kurjategijad on alati sammu võrra ees ja siis toimepandavate kuritegude järel siis muudetakse ka seadusi ja asju ja nii. Ja paraku me näeme ju seda ka, et me oleme ju lääne maailmas nii rääkides NATO-st kui ka Euroopa Liidust alati pidanud reageerima Putini kuritegudele ja siis mingid sanktsioone vastu võtma. Teatame, et loobume naftast gaasist sööst Venemaalt ja siis teiselt poolt tugevdame NATO idatiiba ja nii edasi. Nii et jah, see on võib-olla isegi mitte soov mõtlemine, et olla ees sellest, mida Venema teeb. Aga noh, eks ütleme ka, kui me vaatame Balti riik territooriumi suuruselt ja kui me vaatame seda kaarti seal, kus on Ukraina okupeeritud alad, võtame need hele ja tume roosad alad, Harkivi oblastist kuni Krimini välja. See suurus on sama, mis Balti riigid põhimõtteliselt. Nii pindalalt kui ka, ta on rohkem soolikana, näeb niimoodi välja, aga põhjast lõunasse, cirka 700 kilometrit, umbes 6 miljonit inimest või natuke isegi rohkem ja nii. Ja Venemaa on ju neid alasid tegelikult okupeerinud Ida-Ukrainas ja ta püüab ennast seal kindlustada. Sellepärast seal mitte mingisuguseid läbirääkimisi ei tule, sellepärast, et Venemaa okupeeritud territooriumite üle läbirääkimisi pidama ei hakka. Seal ta välja tõmbuma ei hakka. Ta kavatseb need alad liita Venemaaga. Ta ei hakka isegi mingisuguseid uusi marionette, mingisuguseid rahvavabariik enam juurde looma, sest Donetski ja Luhanski omad on nii kui nii sisulised läbi kukkunud.
Nii et me peame õppima jah, sellest ja mitte ainult meie Eesti, kui me mõelme oma iseseisvale kaitsevõimele ja kuidas me seda arendama, vaid NATO tervikuna. Et ja noh, minu meelest on ka kaitseväe juhataja ja kõik on välja öelnud selgelt, et õppetunnid on selged Ukrainast. Esimesest hetkest tuleb vastu hakata. Selle iseseisva kaitsevõime teema juurde me veel jõuame, aga kordame üle selle Kallase kriitika NATO suunal. Ta ütles, et Venemaa rünnaku puhul Eesti vastu saavad NATO liitlased maa vabastada alles siis, kui sissetungist oleks möödas 180 päeva. Kui adekvaatne see kriitika on ja kas see stsenaarium praeguse kaitseplaani kohaselt oleks nii? No mina ei tea, kas seal kuskil mingites plaanides on see 180 päeva on ilmselt, siin peetakse silmas seda, et noh, kõigepealt reageerib NATO see kõige kõrgemas valmisolekus olev jõud, see kiirreageerimisüksus, mis on brigaad pluss. Seejärel tulevad veel, noh, mobiliseeritakse, pannaks valmis kõik need toetusjõud, see võib-olla tõesti võtab kuni pool aastat tegelikult NATO. Noh, seda valmidust on ilmselgelt vaja suurendada. Ja noh, ega me ei saa siin ka arvestada Balti riikide ja Poola puhul ainult nende taktikaliste pataljonidega, mis praegu seal on, mida me tahame brigaadideks, võib-olla koguni diviisideks muuta, vaid ka oma kohalike jõududega ja jällegi tulen tagasi Ukraina näite puhul. Aidatakse neid, kes ise ennast aitavad. Ehk siis, kui Ukraina ei oleks hakanud vastu Venemale, nagu ta hakkas ja väga vapralt ja nii, siis kas me oleksime teda aidanud, kui ta ise ei oleks ennast aidanud, ütleme. Ma arvan, et mitte, sellepärast, et oleks on selge. Humanitaarabine on kindlasti. No jah, aga ma mõtlen sõjalist abi nüüd. Nii et. Ja loomulikult siin on olukord natuke teine. Me ei saa võrrelda jällegi Ukrainat meiega, sellepärast, et Ukrainale NATO riik. NATO on kõik teinud selleks, et mitte sekkuda otseselt Ukraina kaitseks, antakse relvaabi küll. Ja kolmandaks sellepärast, et sõjategevus toimub ainult Ukrainas. Väga väheste eranditega, kui Ukraina paar kuud tagasi ründas seal mingi kütusebaasi või mingisugust lennuvälja seal Belgorodi all, nüüd siis seal Voronesi kandis seda naftarafüreerimistehast ja nii. Aga üldiselt ju 99, ma ei tea kui palju üheksaid sellest sõjalisest tegevusest toimub ju Ukraina pinnal. Ja Ukrainal ei ole ka neid relvi olemas raketisüsteeme, millega rünnata Venemaad üle piiri Venema sõjalis objekti, sest loogika ütleb ju selgelt, et kui on sõda, üks riik on rünnanud teist, miks peaks sõjategevus toimuma ainult rünnatud riigi ohvri, nii-öelda agressiooni ohvri territooriumil, miks see sõda ei peaks käima ka ründaja territooriumil, kas see on mingisugune püha maa või püha lehm, keda keegi ei tohi siis puutuda või. Nii et selles mõttes Ukraina lihtsalt ei ole neid ja kui mõned süsteemid lasevadki, nad on ju ise välja öelnud, et NATO on annud need klausliga ja ameeriklased, et üle piiri nendega ei lasta. Ainult nende Venemaa väekontingentide ja positsioonide pihta, mis on okupeeritud territooriumidel. Kui nüüd võtta jälle Balti riigid Poolat, kui meid rünnataks, siis ma ei usu, et see loogika oleks samasugune, et kogu sõjategevus toimub ainult Eesti, Läti, Leedu, Poola pinnal. Kaliningradi me ei puutu, Peterburi oblastit me ei puutu ja nii edasi. Et nemad tulistaksid nagu Ukraina pihta igale poole rakette, aga meie Vene linnasid ja sõjalist infrat ei puutu. Ma arvan, et loogika oleks natuke teine. Aga võrreldes Ukrainaga praegu Balti riikide seisukohalt, kas meie selline eelis siis NATO-sse kuulumisel on see, et peamine hüve NATO-sse kuulumisel on see, et nad mõjuvad ikkagi Venemaale heidutusena? Loomulikult tähendab juba see püstitus, nagu mõni kommentaator meil, eks paljud püüavad kommenteerida, ütleb, et kas NATO tuleb meile appi. Juba see küsimuse püstitus on totaalselt vale. Me olemegi NATO. Kui niimoodi küsida, siis tuleks välja, nagu oleks NATO, Venema ja me oleks kuskil NATO ja Venema vahel. Et üks ründab idast ja teine läänest see NATO, mille hulka me just kui kuulugi või, tuleks meile appi.
küsimus ei ole, kas NATO tuleb appi, vaid kuidas toimib see kollektiivkaitse NATOs. Mina ei näe mitte ühtegi tundemärki, mis iganes kahtluseid siin kõige väiksemas sõnast kuskil võetakse kinni. Oi, näete, võib-olla Saksama ei tee seda või Prantsusma ei tee teda ja nii edasi. Ei ole olemas ühtegi sellist tundemärki, mis ütleks, et meile appi ei tuldaks. Tegelikult nad on juba siin ja nad on valmis ka oma kohalolekut suurendama. See peaks Venemaad ju heidutama. Kõik on üles ehitatud heidutusele, et ära hoida Venemaa agressiooni. Kui Venemaa läheb lõpuks nii hulluks kätte, et panebki NATO proovile, sest 49. aastast alates, palju on läinud aastaid, 22 ja 51, 73 aastat, mitte keegi pole julgenud. Ka Venemast palju võimsam Nõukogude liit ei julgenud NATOle kallale minna. Kui nüüd see Putin arvab, et on kõvem kui Stalin või ma ei tea kes ja läheb tõesti nii hulluks kätte, et lähebki NATOle kallale, eks siis ole näha. Aga seni ei ole mitte keegi kunagi julgenud NATO proovile panna, kas ikka kaitstakse liitlasi või mitte. Ja Venemaa isegi Nõukogude liit teadis, millised territooriumid olid vähema kaitsega, Põhja-Norra näiteks Finnmark, sest Norra kaitseliin oli kuskil tegelikult Kesk-Norras. Arvestati sellega, et venelased võtavad Põhja-Norra ära ja siis nad pekstakse sealt välja. Lääne-Saksamaa oli ju rinderiik. Terve Kesk-Euroopa oli Venemaa vägesid või Varssavi pakti vägesid täistuubitud. Samamoodi seal oli see Fulda koridor ja veel mingid nõrgad kohad, kus siis Venemaa tankiarmeed oleks läbi läinud. Meil on natuke võib-olla suurem sügavus kui sellel Ida-Ukraina soolikal, ütleme. Aga mis meie sügavus on? 250 kilometrit keskelt läbi idast läände, ütleme. Nii Eestil kui Lätil kui Leedul. Seda ei ole ju kuigi palju, ütleme, selleks, et nad kuskil peatada. Tallinn on lääneosas, Riia on lääneosas, aga Vilnius on ju 30 kilometrit Valgevene piirist, kui me nii mõtleme. Eks geograafia mängib ju rolli. Ja siin, nagu ma ütlesin, esimene asi, kohe vastulöök Venemaale täie tulega. Teiseks Kaliningradi oblast, see tuleb ära neutraliseerida, et ei ole mitte midagi. Mida me praegu kuuleme, Rogozinilt ja Dimitri Rogozinilt, on ju kõrge Venemaa esindaja, räägib sellest, et just kui Leedu on oma piiridest vabatahtlikult lahti öelnud ja nii edasi. Ta hakkab juba Hitleri juttu ajama päriselt ka, et millised teod sellisele juttule võivad järgneda? Et see Suwalki koridor on just kui mitte see ühendus NATO territooriumide vahel Leedu ja Poola, vaid tulevane Venemaa koridor umbes läbi Valgevene ja sealt Kaliningradi. Nii et nüüd on siis jälle uus dünaamika tekitatud seoses Lukašenka visiidiga, siis see tuuma mõõde sisse toodud. Ja see on jällegi otsene tuuma ähvardus. Et paigutame tuuma relvad sinna, näete, tuuma sõda ei ole välistatud. Aga ma arvan, et siin on jällegi, neil on mitmed asja. Ühes käest nad tahaksid Leedule kätte maksta kuidagi. Praegu nad krutivad pingeid üles, aga ma arvan, et mis neid kõige rohkem huvitab, on see, et peatada kinni siit kaudu relvade viimist Ukrainasse. Ja nad ei taha, nad juba näevad, millist tööd see HIMARS teeb, see ameeriklaste raketisüsteem, kui need tuleb juurde ja isegi veel võimsamad, siis neil saab olema raske seal Donbassis ja okupeeritud Lõuna-Ukrainas. Nii et ma arvan, et Putin haub mõtteid võib-olla isegi mingiks invasiooniks, kuski nad suurendavad oma vägede kohalolekut Valgevenes ja see, et nad taandusid Kiievi alt ja nii edasi, see ei tähenda seda, et nad enam ei võiks proovida teoreetiliselt. Aga on neil reaalne sõjaline võimekus selleks olemas? Me ei tea. Kui nad suurendavad oma kohalolekut ja õhuväge viivad sisse rohkem ja nii, siis nad püüavad, kuna kõige suurem mure on ukrainlastel praegu idas, eks ole, nad
on ponnistavad, et kaitsta veel nii palju kui võimalik. Noh, Luganski oblast on läinud sisuliselt, et Donetski oblastit kaitsta nii palju kui võimalik veel on, mis on vaba. Et, sest venelaste järgmine sihtmärk on, kui nad on nüüd Severodonetski ära võtnud, on Kramatorsk, siin kus see punane täpp on ja et võtta siis ära. Aga see siis ei ole. Ma arvan, et see on soov mõtlemine, kui keegi räägib, et kui Putin võtab siis kogu Donbassi ära lõpuks, suve lõpuks näiteks, iga hinna eest lähevad peale. See ongi tema sõnum, me võtame iga hinna eest selle asja ära. Nendel ei loe, kas läheb 100 000 sõdurit või mis iganes saavad surma, peasi nad võtavad ära. Et siis on Putin rahul ja kuulutab välja võidu. Ei ole, see on soov mõtlemine. Te siin eelnevalt mainisite liitlasvägede kohalolekut Balti riikides ja nüüd homme saab alguse Madridis NATO tippkohtumine, kus kindlasti Balti riikide kaitset ka arutatakse. Ja Balti riigid soovivad läbi suruda strateegiat, mille kohaselt peaks igas riigis kohal olema umbes 1000 liitlasvägede sõdurit veel lisaks praegu olemas olevatele. Mida see muudaks? Tähendab, see muudaks ütleme peale? Niimoodi, et sõjandusel on oma loogika. Ja ütleme, kõige väiksem manööverüksus ongi pataljoni taktikaline grupp. Samas, kui on juba, ütleme, terve brigaad mehitatud, siis on loomulikult palju suurem jõud. Ja noh, Eestis oleme ju 2 brigaadi plaaninud pidada maavägedes. Sisuliselt oleks 3. Noh, nii mõistan mina praegu seda asja. Ma ei tea, võib-olla mind kaitseväe juhataja kindlasti parandab ja kaitseministeerium, mida täpsemalt peetakse silmas. Et kaitsta need võimalikud sissetungi suunad, mis on siis otse idast ja Kagu-Eesti kaudu. Ja eks loomulikult Läti peab oma piire kaitsma, aga me peame ka sellele silmas pidama. Nii et ega Eesti on ju väike riik. Ta mahuks siia ära. Noh, et ta ei ole selles mõttes vabandus väljendis kummist. Siia ei mahuta terveid diviise ja nii edasi. Nii et piltlikult, kui üks USA, ütleme, selle eelpaigutatud brigaadi tehnikaga selline laev nagu on käinud ka siin Tallinna reidil nii mõnigi näiteks, üks Lieutenant Bobo käis kunagi ja veel teisedki. Kui see tehnika maha tuleb, terve, siis on sisuliselt harjuma umbes piltlikult niimoodi, et seda on kole palju. Et peab olema piisavalt. No praegu veel seda piisavus, meil on muidugi ka mobiliseeritavad jõud ja kaitseliit, kõik igal asjal on oma koht ja oma roll selles tervikpildis. Aga see liitlaste suurendatud kohalolek ja see üleminek ette nihutatud kohalolekult, ette nihutatud kaitsele, nagu öeldakse, see on ühtlasi, see nii suurendab seda kaitsevõimet, loomulikult suurendab, kui ka annab Venemaale väga selge signaali, et ta ei tule siit nagu või läbi sulanud, nagu nuga läbi sulanud või, tähendab, et siin saab kohe olema tugev vastupanu. Ja selles mõttes, et see ei ole ainult heidutus karistusega, vaid heidutus nagu agressiooni mitte lubatusega, selles mõttes, et nii kui nad ületavad piiri, neil on väed vastas kohe. Te ütlesite, et sõjapidamisel on oma tehnika ja see vist on kohatu väljendaga kunst. Soome välispoliitika instituudi teadur kritiseeris Kallase sõnavõttu NATO suunal ja ütles, et alliansi kõige olulisemad ressursid tuleb nii öelda eesliinist eemale hoida. Eesliini all peetakse ilmselt silmas hetkel Balti riike. Soome on ka eesliin. Aga siis mida see siis meie jaoks ikkagi tähendab, et kas see vastab tõele, on see üks sõjapidamise selliseid taktikaid? Ei no, esiteks me räägime praegu maavägedest, kui me räägime sellest eelkõige, mis puudutab õhuväe neid vahendeid, hävituslennukeid, kõik, mis seal käib selle juures, poomituslennukeid, nii, ründelennukeid, siis ega nende toomine ju väga keeruline ei ole ja see on
midagi muud kui see maavägede toomine kohale ja nii või naa meil tuleb kontroll õhuruumi üle säilitada ja ka Läänemere kohal, sest see ongi meie, see ei ole Suwalki, see koridor ei ole ainuke viis, kuidas tuua meile lisajõude ja toetusvägesid, vaid ikka üle Läänemere. Nii. Ja mis puudutab merevägesid, siis jah, NATO-l on üleme selline alaline mereväegrupp, number üks, number kaks on siis all seal Vahemerel. See ei ole kogu aeg Läänemerel, aga ta ei pea ka olema siin kogu aeg Läänemerel. Ütleme nii, et kui Venemaa tahab väita, et ta jätkuvalt domineerib Läänemerel, siis see ei ole enam õige jutt. Jah, neil on suured edusammud seal Mustal merel. Peale Krimmi äravõtmise, siis nad kontrollivad nüüd täielikult Aasovi merd. Nad on suutnud blokeerida Ukrainat ja nii. Ja nad hakkavad ühe rohkem peremehetsema nüüd seal Mustal merel. Aga Läänemerel on ju vastupidine pilt. Seal Soome ja Rootsi ühinemisega NATO-ga see pilt muutub veel rohkem. Ta muutub ju NATO sisemereks sisuliselt. Venemaal on ainult kaks kaldariba, Kaliningradis ja Soome lahe Sopis Peterburi all. Mida need Vene laevad teevad? Mina ei näe neil ühtegi muud väärtust peale selle, et nendel korvetidel on need kaliibraketid, mis lendavad võib-olla paar tuhat kilometrit või nii. Ja ongi kõik. See peaks olema nende eesliin, aga nii kui need laevad tulevad merele, nad on ümbritsetud, iga kalda peal on raketisüsteemid, mis on valmis neid uputama nii-öelda. Nii et selles mõttes, et loomulikult nad on väga närvilised selles mõttes ja karta on, et Putin tahaks Balti riikide, ma ei tea, hõivamisega ütleme seda olukorda ümber pöörata jälle, et Venemaa ei kaotaks Läänemerd täielikult. Aga noh, see ongi see, et seda me ei tohi lubada. Nagu te eelnevalt juba mainisite, siis esmane vastus igasuguse sõjalise agressiooni korral peab tulema riigi iseseisvalt kaitsevõimelt. Kui vettpidav on Eesti iseseisev kaitsevõime? No nüüd on, ütleme, ei on kindlasti ja eeskätt see põhineb, nagu me Ukraina näite nägime kaitsetahtele ja uuringud on ka tehtud ja kui me näeme, kui palju on inimesi ka kaitseliiduga ühinenud ja siin astunud liikmeks, et inimesed kindlasti armastavad oma riiki, on valmis seda kaitsma. Kõik ei peagi seda tegema, need, kes on ajateenistuse läbinud, kes teavad sõjandusest midagi, kes on reservi arvatud muidugi. Noh, meil on ju mobilisatsiooni kaitsejõud tegelikult ju, et on reserv armee, et siis kõigepealt on see kuum reserv, eks ole, ja siis inimesed, kes on veel, ma ei tea, rohkem kui 5 aastat tagasi läbinud kaitseväe teenistus ja nii edasi. Nii et noh, meil peaks jätkuma, ütleme, inimesi, kes, et ja need on olemas ja me oleme ka soetanud päris palju häid relvasüsteeme, millega Eestit kaitsta ja ka laskemoona, sest aastaid tagasi tuligi välja, et oli üsna kriitiline seis, et relvi oli, aga laskemoona ei ole. Nii et tehti ju eraldi spetsiaalsed investeeringud lisaks kaitseelarvele laskemoona soetamiseks. Ja nüüd nagu ma aru saan, siis nende uute summadega, mis on nüüd eraldatud, et kavatsetakse veelgi rohkem laskemoona osta, et seda jätkuks. Kaitseväe juhataja Martin Herem kirjutas oma kommentaaris Financial Timesile, et riigid peaksid riigikaitsesse investeerima targalt. Mis oleks selles valguses Eesti jaoks tark lähenemine? Herem leidis, et ei ole mõtet osta kokku just nimelt neid kõige moodsamaid relvasüsteeme, kui ei ole selle taga ikkagi inimressurssi, kes seda kasutaks. No aga neid on ju välja õpetatud meil inimesi, kes neid relvasüsteeme kasutavad. Muidu see ei ole ju mõeldav. Ükskõik, kas me räägime, ma ei tea, liikur suurtükkidest, haubitsatest või muudest relvasüsteemidest. Alati on välja õpetatud inimeste päris lihtsalt automaatrelvadega Vene
niisuguse soomusüksustele vastu ikkagi ei lähe, nii et ja tulejõud peab olema raketisüsteemi, need on ju näha. Ja mis on töötanud hästi Ukrainas, on need samad tankitõrjerelvad, Javelinid näiteks, eks ole, need on sellised ikoonilised, nagu öeldakse, relvad, siis madalal lendavate siis vaenlase õhuvahendite vastu kasutatavad Stingerid näiteks. Ja noh, me teame neid, mis töötavad üldiselt ja mis on küllalt lihtsalt kasutatavad ka, mis ei vaja, ma ei tea, kui erilist väljaõpet kokkuvõttes. Ukrainlased said nad kätte ja kiiresti õppisid nad selgeks ja kasutasid väga edukalt neid. Ja kui neid on piisavalt, siis on, sest noh, Eestis võib olla sama efekt, ega teistmoodi ei pääse kui mingisuguste nii-öelda pika riviga. No siis nii nagu nad läksid Kiievi alla, nüüd tuleb blokeerida, ära hävitada ja nii on. Me peame arvestama ka oma maastiku ja ütleme iseärasustega ja siis ka noh, ühendusteedega ja kõige muuga. Milliste eesmärkidega peaks Eesti delegatsioon nüüd homme algavale NATO tippkohtumisele Madridis minema? Mis peaksid olema need saavutused, mida meie seal tahame kaasa võtta? No ma arvan, et konkreetselt ma oska öelda, kus on see nii-öelda alumine joon või see, kust enam allpoole ei tohi minna, et kui me räägime sellest, mida me tahame saavutada ja me ei tohi ka mõelda ainult Eestile, vaid me peame mõtlema ka, loomulikult me tahame, et Eesti oleks kõige paremini kaitstud, aga samas kui Läti ei ole hästi kaitstud või Leedu ei ole, siis... No räägime siis meie regioonist. Meie regioonist, jah, nii oleks õige, sest tegelikult ju Balti riigid ja Poola on ühe kaitseplaani all praktiliselt, nii et see on üks subregioon, ütleme, selline alampiirkond. Nad ka ühise strateegiaga lähevad sinna läbirääkimistele suure tõenäosusega, et nad on siin ja, ka varasel. Ja neid tegelikult startanud. Kogu seda piirkonda vaadatakse ju tervikuna. Ütame, NATO planeerijad vaatavad Arktikast, kuni palun väga Kaspia mereni võiks öelda välja. Ei saa niimoodi võtta, et võt, siin tugevdame, aga siis on kuskil mujal mingi nõrklüli. Või aga mis see siis on, mida me seal tahame ikkagi? No me tahame, ma ei tea, peaminister ja on rääkinud ka diviisist. No vaevalt, et see diviis saab tervikuna siin paikneda. Diviisil peavad olema oma juhtimistruktuurid, oma no, diviisistaap ja kõik see muu eks ole olemas. Ja siis kõik need alluvussuhted ja nii edasi mingisugusele korpusele allub, kas siis sellele NATO kirdekorpusele või mis on Stettinis seal... Poolas või noh, nii et ole näha, kuidas see täpsemalt paika pannakse, aga suurendatud kohal oleks saab kindlasti olema ja nii et minu meelest ka president Joe Biden veel enne, kui ta nüüd Euroopas hakkas tulema, andis ka väga selgelt märku ka Saksamaale ja teistele Euroopa liitlastele, et esiteks, Ukrainat tuleb jätkuvalt toetada tugevalt ja teiseks, et NATO idatiiva julgeolekut tuleb veel kindlustada. Nii et need selles mõttes valmisolek on olemas, eks seal koha peal peetakse läbirääkimisi ja eks me siis näeme, mis otsused on tehtud. Aga ma arvan, et otsused otsusteks, aga kriitiline on ka see, kui kiiresti need otsused ellu viiakse, sest ka Ukraina puhul oleme näinud, et lubatakse mingid asju ja siis mõne riigi poolt ja siis läheb ei tea kui kaua aega, sest otsuse tegemisest üksi ei piisa, kui seda õigeaegselt ja võimalikult kiiresti ellu ei viida. Ja lõpetuseks ma soovin veel küsida, et ennist ka mainisite seda Kallase kriitikat kommenteerides, et vaevalt, et tema eesmärk oli siin Eesti inimesi hirmutada enda kriitikaga ja loomulikult ei tahaks ka no, mina siin saates inimesi hirmutada, aga kui tõenäoliseks te peate seda, et Venemaa võib teha mingisuguseid sõjalisi samme Balti riikide vastu? No kui nad midagi teevad, siis nad provotseerivad seda Valgevene abil, ma arvan. Et ei saaks öelda, et Venemaa ise ja ma arvan, et nüüd president Putini eesmärk on selgelt näha, et kasutada
diktaator Lukašenkat, tema režiimi ehk Valgevenet kasutada nii Ukraina vastu. Nad kasutavad ju niikuinii Valgevene territooriumit selleks, et õhurünnakuid korraldada ja võib-olla ka maismarünnakut jälle, me ei tea, Ukrainale, nii et Valgevene kaudu, aga ühtlasi ka provotseerida ju Leedut, sest tegelikult Venemaa piir Leeduga on ju ainult Kaliningradi oblasti kaudu. Teispidi ju Venemaal on ju piir ainult Eesti ja Lätiga. Valgevene jääb nii-öelda ette, nii et selles mõttes Putin on sunnitud kasutama Lukašenkat kui Venemaa pikendust nii-öelda ja tõi nüüd siis uudsena selle tuuma mõõtmega sisse, et ähvardada veel rohkem, et ega seal ei olegi mingit varianti, tähendab, nad on, nad on rikkunud ka meie õhuruumi, ütleme, lennanud helikopteriga üle, Eestis on 2-3 minutit, lennab välja, see on kõigile siililegi selge, et helikopterid niisama ei ekskle kuskil, et see oli meelega tehtud provokatsioon, nad võivad sarnaseid asju teha ka Leedu puhul ja näidata, et see teie piir meil ei loe, see teie piir ei maksa midagi. Aga hetkel ma ei tea, on kaheldav, et Venemaa võtaks ette mingi sõjalise rünnaku Leedu vastu, et seda koridori luua, mis ei tähenda seda, et see ei võiks toimuda sügisel, kui nad ennast koguvad. Ja jällegi see sõltub paljuski Ukrainast, et see, miks pärast see Ukraina on nii kriitilise tähtsusega praegu. Stoicescu, ma tänan teid nende kommentaaride eest. Ja ma tänan ka teid, head vaatajad.